Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Ngo Komo Mili YouTube channel sopé appíng Mising réngam lopé noluk koropé kumríksudung. Odokké jodi sékai ngok channel sém nolu anupé kadumílo ngok channel sém nolu appíng subscribe bilang, like bilang, comment bilang, share bilang. Odokké kéra dogdangne bell icon dém sin press bilang. To silo gídung ngo Margherita সাংস্কৃতিক শোভাযাত্ৰা dungai silo. To appíng jonogosti dokké gídung, Mising dokké lagida émla ngoluk tolu dokké goktungai émpila ngolu appíngé mímbír yamé gíto. So, gípíng dubong appíngé, to start yebong. To kapolai kapé kapé idang. Airupé stage to bottéduném pidak, kato kapé bottélang. To katíl dulang video dém end mapé, sé kato Margherita ব্যৱসায় সংস্থা émla atak, jeneka so photo mariko. To anyongko photo marito, kapé idang nolu video katíl dulang. To guys, sé kato ngolukké Beharbari outpost dokké Sungki Kachari bísin gídak, to Sumi Bora bísin dung, bulum léngkanye sugam ngo. To kapé bulusin yamla gímíndang kato. To sém kato ngo kapé mane gorom kokki obostha aima baru, holeu mane video bonai dopé chesta kito aipé. To agom sagom nolumabong. To émpila agom sagom nutomabo, émpila mane video ngurok ajjoko latto bonna. To aipé mane donyi dagai goromé menna mana pura mane gítubo aru kapiyan. Gípénamé goktar, gímang gom sintu nohoi, émpila gíto bonna. Guri dungku, to guri kala ako ngolu, jihetu okolokké gítang oropé ako gílat paiku. So, kato, bulu kapé, buluké paidung baru, gari sala sala gíbedung. Oke, mane appíng jonojati dokké dekai dak, bipak dokké Tapoban sordoa gídak bulu. Finally guys, ngolu stage sokko gípítokubo. To, aipé gorom dak, gorom la bejeko video ngém lattomang. Odokké kapiye oni, sé ngok ajoné hi émbida. To ngolu ajjoko Bihu toli olo gígelam kapopé okko midun. So, sonamoko kaye bonna. Odokké bulu goglíktung, Paki Rajbongshi bulum, Sumi Bora, Noyon Nilim bulum. So, nolum dekai dopé ngo chesta kiye. Guys, kato Noyon Nilim bí. To tani aipé bík logot do photo marila ba okkoila aipé bhir barla dagai. Ngo galu tuma bong moteng ro kajjoko video ngém lato. So kato bím kapé bík logot do aipé selfie lajon sulung. Ako he kato kapé bhir barla dojing ngoluké Sumi ba ama ríksuto. So, tani kapé bhir dak mana rokom sin photo sin lalama, video sin lalama. So, hém kajjoko nolum léngkan tona video ngém latto bonna. So, kato. Kam makeup ola kangkanol gídakji. Silo real pé kato bonna. বিৰাট গৰম লাগিছে, বাবাৰে। To ako actress ako ríksuto ngoluké Priyam Pallavi ba. So kangkanol gídak. Kato ajjoko bím sin video ngém latto. So guys, sé kato. Sé Rimpi ba bí, bí Margherita sokké buari ya, bím sin ríksula aipé mépokang. So kato. Silok video na dok habo. To kala kapé méton nolu comment box to appíng jonai bilangko. Odokké ajjoko last to dong mane gate dém dekhala tamang, émpila gate dém ayap kangkanopé dekha tangko. So bye bye guys.